Nama berita kita semua bala subscriber channel YouTube Panggau Libau. Kati baka wai bisi insur kini pengudah ke udah jik bisin hari nya au bisi keda udah jik bisin ke pertama bisi keda udah jik bisin kedua manah nya ngetua raja lalu bedau sekali jik perintah bisin nama penyadi. Kada enda ingat bala perintah kini engku tu. Tang taja pia, au ngelalau ngagai kita ke udah ngambi injection vaksin tadi pama udah ngambi nya bisi ga au berita-berita ke dikirum ke orang tadi anang ngirup dulu anang makai rian. Au bisi gambar bala ke mati makai rian bisi mega gambar bala ke mati ngirup pengudah vaksin tadi bela jaga pengerai diri empu kitai au. Kengka ke sebulan dua tau ngetu dulu meh kitai ngirup ne pia iya wai. Udah nya ila baru kitai belabuh baru mengirup nganti ke vaksin nya tadi udah bejalai lancar dalam tubuh kitai. Ngelimpang ke mimit tu tadi, aku deka mesan sereta nangkan jaku ditu ngagai semua bala peninga au peninga tetap cherita nyatup tapang belah. Minta ampun aku ai, diatu aku ngetuka cherita nya dulu laban nama aku nemu ke cherita nya sekali. Au aku enggai mekang-mekang tembu tusun tu. Tusun tu bedau, tusun nya tembu, tusun tu bedau. Nyadi betangguh-tangguh lama-lama nya. Meri masa aku sebulan bulan tujuh tu. Aku nembu ke amai-amai amai ambis nyentuk ke pengujung cerita nya tu tepembelah nya. Au sida sangga, sida meregi belaban enggau Raja Chengkang. Au nyadi sangga tu tadi diserang ari menua Raja Chengkang jin. Nyadi meregi ke ba menua Bukit Tapang Bekumbai diserang ga au sida ragai ari menua nyatup tap eh ari menua Batang Mekar din. Au nganti ku nembu ke nya sekali baru aku ngemansut ke iya sehari nya pansut ku aku ambi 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 ambis sekali. Ke nya iya au nyadi minta ampun aku bedau aku ngemansut ke cherita nya diatu au madi. Taja pia terima kasih besai ngagai kita ke agi meruan au nganti cherita ke dikunsi ke Tan Sri Tuan Raja ba channel Panggau Libau tu. Kitai empai lama bisi dikirum ka Madik kitai ke benama Edward. Lama cherita tu udah sebulan lebih. Iya ngirum ka aku cherita tu chun-chun iya hari dua kena ke satu hari bulan enam taun 2021 pukul lapan malam. Nyadi bala semua Edward ke ngirum ka aku cherita tu ukai bansa Iban tu. Din orang tu. Orang ba menua sida din ba Kalimantan din. Nya dinga kita. Orang Kalimantan, orang Kepuas ari Brunei apan nama semua ukai semina kitai dalam Sarawak aja bisi ninga cherita tu. Pia mega bala ke bukai aku bisi macha komen nya rindu man aku macha madik kitai ke kena kurintin ba hotel Kuala Lumpur din pan bisi mega ninga cherita tu. Au ke cherita tu ka ku cherita ba Panggau Libau tu. Ba Johor bisi, Singapore bisi, madik kitai ke ba Taiwan din bisi, kereja ba menua orang putih bisi, Papua New Guinea pan bisi. Nama kebuah ku madah bisi, nama kebuah ku nemu laban sistem kami ke gawa nyadi youtuber tu kami ulih meda ari ni ari menua ni orang bisi meda. Utai ke dikunsi kami tu nya mah kami nemu sapa mayuh agi indu mayuh agi meda tauka laki mayuh agi meda kami ulih nemu au nyadi ngagai aku nyebut nya mayuh panjai agi ngagai ke kitai kelalu mayuh muai masa kitai deh wai. Nyadi cherita tu au uhh tesat dalam kampung menua Kalimantan kena ke cherita tu tadi. Sekali tu kitai limpang becherita tunga menua orang kin laban ngelama tu kitai becherita tunga menua kitai kitu deh wai. Nyadi ke sekali tu kitai ninga cherita orang menua sepiak nyin. Au bah Ngaga lu kupi kita. Au kita ke bejalai nya ngetu dulu ga. Barang kita ke benung deriba ninga aku kuchah-kuchah bejaku tu deriba manah au. Barang kita ke benung duduk apan nama semua nya tadi au anang guai engkeretik anang guai engkebut. Aku ngeluan kitai perau. Pama udah datai penyangkai lagi baru aku madah kitai. Idup tu tau ke dikangau orang apai usun au orang peranak menua Apo Kayan Kalimantan Uma Likin din iya kala kita ninga nama menua nya wai. Au bebini enggau orang kitai ditu au laban ke suba gawa merantau munyi ku orang tu ai. Aaa iya pengelama udah ditu tadi nyau lebih 22 taun. Iya mega udah bisi isi peranak kitai ditu laban iya nyau nyadi aaa ahli rayat kitai ditu tu ai. Pandak kitai jerita iya tu tadi bebini kitai ditu alu bisi enam iku anak. Dinga kita. Enam iku anak tiga lelaki tiga indu sida enam iku tu sapit. Nyadi lelaki ke sapit ti iku tu tadi tuai setaun ari sida ke indu. Sida tiga tu tadi ke benama Imang, Kulih enggau Juk. Sida tiga tu ba umur 27 taun. Aaa nyadi anak iya ke indu tiga iku da agi nya kembar mega ba umur 36 taun ke benama Usun, Catherine enggau Linda. Eh salah tadi wai. Indu tu ke tuai agi tadi 36 taun. Sida ke laki nya biak 27 taun. Sida tiga indu tu sapit, laki tu sapit. Untung amai madi kitai dua tu wai manah amai purih nyata sapit magang-magang. Aaa laban iya ke jadi bebini enggau orang menua Sarawak ditu tadi au nguai mereti nya lalu. Iya tu tadi bisi tanah seduai iya bini iya tadi. Ba tanah nya meh seduai bini beridup bekebun besawit apa nama semua nanam buah tadi wai. Emm nyadi bini iya tadi bisi lapan iku diri menyadi. Kitai nyu ngalih tauka nikal baru ngagai 20 taun ke belakang kin. Taun 2000 suba. Idup tu suba deka pulai ke menua asal ke nemu ai maya hari gawai. Laban iya ke lama enda pulai tu ai. Bala anak da bayar laban ke rayat nya mayuh sereta pejalai kelalu bangat jauh. Au nangi ke bala anak bala bini enda nakal enda teleba pejalai jauh. Tang anak indu ke benama Usun nya suba enggau iya. Kenya ke nya suba. Siku iya aja ke kala dibai idup tu nemuai kin lebuh maya umur iya suba agi 16 taun. Pulai meh nya tadi tu ai agi menua iya Kalimantan kin au pengelama iya din tadi bisi setengah bulan iya diau ba menua sida iya din. Pengelama iya ke ba menua din tadi tu ai. Au nyu rindang nyadin tadi laban lama kitai nemu betaun enda pulai rindu gawa bala kitai. Laban ke bisi lain telefon apan nama semua tadi dia deh bala bini au anak enggau ipar ke tinggal ba menua kitai ditu madah diri deka nemuai ngagai menua laki iya kiya. Ninga nya pia tadi. Gaga meh bala sida iya tia deh wai ninga bala ipar ari menua Sarawak deka nemuai agi Kalimantan kia bala menantu meh nya tadi tu wai. Nyadi ko iya laban menua bangat jauh. Tiga hari manah baru terengkah ba menua nya din. Ni ke ngena kerita ni ke ngena bas ni ke ngena perau meh nya tadi tu ai uhh nyadi menua sida idup tu ba Kalimantan din jauh wai agi jauh ari orang din tengah tengah kampung puang din nyadi menua sida nya tadi taja pan jauh mayuh orang menua sida iya nya tu ai. Au agi tubah agi tubah antu antu kulir au antu bayu au bala sida antu indu landak mali diri nyadi telanjing nya mayuh nya wai. Baya tadi jelu babi semua agi tubah laban menua sida nya nang pungkang iya jarang tauka nadai berani orang negu. Au enti mulut enda manah jai mimpi panchar mulut di alu mati ba dia. Nya empa pemisa menua orang nyin tu ai. Emm ninga bala ipar bala menantu bala anak ari menua Sarawak deka nemuai ngagai sida iya kiya. Sida iya sebilik pan gaga bendar ati alu berengkah wai ngadu ke bilik alai temuai au ngemas bilik betipan besapu ke utai apan nama semua. Nyadi rumah panjai dut tu ba Kalimantan din tu ai au dinga kita. Pemanjai rumah sida iya din 250 pintu genap. Nya ulih kita kati nama nya bayangkan munyi ku Melayu tu ai ulih kita bai meda baka ni pemanjai rumah 250 pintu tu. Asai ka aku ka memasai stadium padang bol nya iya pia iya wai au pama ga kitai Sarawak ditu enda ga aku nemu bisi ke enda kitai ditu sampai seratus lebih pintu. Au enti menua kami Sebatu din sungai Sebatu semak keti nya Peking Sebubu enda ga nentu panjai endar 53 pintu. Nya pumas iya meh kita mega nemu nyadi rumah kami ngam ke numur 50. Ujung sekali rumah kami tu ai. Au di setak nyin aku setak tu nadai entu dinga ti di ngangau ka aku. Nya meh maya gawai ke di wai pema ngabang atas atas pintu atas ranyai apan nama semua ke di wai ooh. Sedia kimis kena ngantung ngirit di pulai ke bilik bala ambulan ke di wai nanggung bala semua ke udah ke ti nama nya mabuk tadi terengkah ngan nanggung pulai ke ruai diri empu. Kena nya tadi. Au nyadi nya kitai ngelimpang enda lama nya tadi. Nyu ngenang ke menua kami din ke 53 pintu ku aku enda panjai deh. Pengudah sida ku tembu bekemas beradu ke bilik temuai ne tadi au sida iya makai tengah hari bekenang berandau apa nama semua nyau teringat idup tu tadi. Ngenang ke bala bini anak enggau ipar iya ti deka nemuai ari Sarawak nyin ngagai sida ke menua Kalimantan ke iya bisi siti penanggul. Laban semua sida iya nya tadi nadai dinding bulu nadai engkerabun. Nya sebengkah iya tadi. Au laban menua sida iya nya semua mensia ke diau rumah panjai nya bisi dinding bulu magang magang bisi engkerabun magang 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 au laban bekena bejaga ka tubuh diri empu da wai. Laban munyi ka aku tadi menua nya dia sigi agi pabu antu pabu jelu. Nya aja te ke kirau ati iya nya tadi tu ai nangi ke bala bini anak iya legi au enda nemu baka ni atur menua sida iya dia. Semina anak iya ke usun nya aja iya ke udah di beri iya dinding pagar suba pagar tubuh iya tu ai ke bukai nya nadai laban usun suba kala enggau iya pulai ngagai menua Uma Likin Batang Kayan dia. Emm enti kita ninga menua Kalimantan tentu nya kumbai kita Indonesia magang da wai enda iya wai. Jangka ku agi mayuh kita enda nemu. Ba menua Kalimantan din au mayuh Kayan mayuh Kenyah menya tadi mayuh kiti Iban menya tadi da wai. Nyadi dut tu tadi bansa Kayan. Kenya iya Kayan ari aaa menua kati nama nya menua Uma Likin Batang Kayan. Nama nyung sebut ke nya tadi sida serumah pan lalu belabuh irau. Irau ke pejalai sida iya seari menantu tauka menantu ari Sarawak deka datai irau ke sida iya legi enda kebal dinding bulu baka sida ke menua dia. Lemai nya sida perlu miring. Sida iya miring ke jalai au miring tunga ai kin miring ba rumah dia tadi. Aaa nama au miring engkah ba perau meh tadi kena nyaga nyambut penatai sida iya awak sida iya selamat datai ba rumah panjai sida iya dia lagi. Kerita sigi nadai weh. Bedau terengkah ba menua sida dia semina nengah jalai ai aja nyadi kerita tinggal ke ba pasar apo ke nya. Nyadi nama pasar ne tadi baka pasar kitai tunga lapo ke iya nya tadi duai nyadi sida iya nyin pasar apo ke nya nama iya. Nyadi perau ti kena sida ngambi bala sida ke datai Sarawak nya legi sigi udah dipiring ke magang magang udah dibekal enggau piring magang magang. Emm menua sida idup tu wai agi pungkang iya penemu ai. Au munyi aku pama iya agi pungkang antu agi pungkang penemu. Pama ka nuntut penemu. Sigi agi menua sida nya. Nya mih menua palan iya, ku iya nusi ngagai aku. Orang ba Kapuas Kalimantan mayuh amai bala-bala Iban Dayak deh wai nuntut penemu agi sida iya kia kelebih-lebih agi betapa pan nama semua. Aaa pengudah ke pengadu ke piring pan nama semua bisi dua hari bisi takah tiga hari udah nya bala sida ari Sarawak pan datai terengkah ba pasar Apok Kenya dia. Au ngena kerita selamat meh nya tadi ngena bas apan nama semua. Sida iya ari rumah panjai bisi tiga buah perau panjai au enggau ngambat penatai bala sida bini anak idut tu tadi. Gaga meh bala uchu wai bala anak sepiak bini iya laban ke nadai kala nemuai agi menua apai iya Nadai kala nemuai agi menua jauh kiya tadi nyu rindu ati wai. Meda pemanah rampa menua siku siku enda sebaka tu wai menua baka kitai tu Miri, Bintulu, Kuching nya ai tadi tu wai. Anang lebih lebih agi tu nyu rembus ke menua sepiak kin menua apai iya Kalimantan kin. Bala ipar bala anak bala uchu gaga. Tang idut enggau bala ti giku dagi ke deriba ne tadi tusah ati. Nemu meh kita nama kebuah tusah ati tadi nibuh ku madah dau ai. Dipandak kitai cherita sida pan lalu beradu au bebagi tubuh lalu berengkah ngelengka kediri ari pasar Apo Kenyan tadi lalu ngulu ai Batang Kayan gin. Au besai ai din wai baka kitai ke meda ai Batang Rajang pemesai iya ga deras uhh taja pan nya tadi menua sida iya wai agi chiru ai au agi kerangan batu. Baya nibuh sebut ke di wai bala ikan uhh peda di utai nya keti ngeselur sebelah ai nyadi laban ke utai chiru tu wai. Ikan agi mayuh au jelu agi mayuh menua sida iya din. Laban sigi agi tubah utai ke bansa nya. Tang taja pan ikan nya tadi mayuh dipeda sebelah dalam ai nya selur kiba selur kanan nya tadi bisi penti pemali wai. Enda tau dilara ne. Au nyadi sebedau sida berangkat ne tadi idut bisi mekat dulu. Mekat sida iya tiga buah perau ne tadi. Nyema kitai tauka kita legi bisi meda utai nyelai anang nunjuk anang ngelara kita legi. Tak titih ka aja diau peda diri aja nya legi ti bisi meda ikan meda baya dalam ai kita anang ngelara anang ngemana ke iya. Peda rindu ati aja. Pia ku Edward wai. Emm iya nadai entu ka berani madah ke nyemetak amai. Iya ngai madah ke menua sida inya agi tubah antu tu wai laban ngai ke bala ipar ke mai ati gaga nemuai ke menua sida kiya nyu bebali takut nyukai gaga nya lagi nya tekenggai iya. Nyadi iya mina mekat anang mayuh utai lara anang mayuh utai tunjuk baka nya tadi tu wai. Nama sepanjai rantau jalai tadi tu wai rantau ai tadi ari pasar Apo Kenyang tadi ngelawa rumah panjai dia sehari manah. Au setengah hari sida nengah ai besai. Demi ngalih tengah hari ke lemai baru sida masuk ai mit ke dikangau sida iya Sungai Likin. Aaa nya iya ke nama menua asal sida iya endar duai menua Edward tu tadi Sungai Likin. Au masuk dep ai Sungai Likin nya tadi nyukai ai besai agi weh ai mit. Sepemanjai rantau jalai nya tadi. Au sida iya ke deriba perau ne tadi laban ke nang sigi udah bisi dinding bulu bisi pelajar nyadi sida aku ninga madah wai ba rumah panjai ke 250 pintu sida idut ne tadi semua orang tuai orang biak enda ngira di indu lelaki nembiak sigi dipagar tubuh dinding bulu bisi engkerabun lalu ulih meda antu. Au munyi baka ke bula tang amai. Menua utai agi pabu ke nya aku enda ngumbai nya bula wai amai. Au nyadi sida tiga ke deriba perau ne tadi sigi ulih meda utai nya. Sepanjai rantau jalai dia mih dut te tadi wai tak tepeda ka entu tinggi. Au sida iya tiga perau sida iya tiga deriba perau bela meda entu tinggi nya tang sida enda munyi. Nyadi iya tadi ngai madah ke bala anak, ngai madah ke bala menantu ipar iya. Au enda mih madah nya tadi deh wai. Nyau mih deriba aja nyadi hantu tinggi nya dipeda benung bediri tebing ai sepiak nyin. Meliur ke dih wai mata melut pala lunchung ke dih wai ngeritik liur tadi. Aaa dia pernah mukai mukai ku jaku tadi ngai mayuh tai lara. Anak idut ingat kita ke benama usun nya au laban iya aja ke udah kala enggau nemuai ke menua ke tadi lalu iya enda sengaja. Ulih tepeda ka antu tadi wai. Tak iya ngelara antu nya tadi nya ga ka aku. Apai nama nya bisi antu apai. Tinggi antu nya lunchung pala antu nya bebulu tubuh antu nya pia ko uhh usun wai madah ngagai apai iya. Oh wai menyadi semua enti kita ninga aku nusi ke tu bisi ninga munyi nyita ranah meh telara kita hahaha laban aku nusi ke tu kami di Miri ujan wai bapa hari bulan sehari tu 27 hari bulan enam pukul satu 47 lemai hari kami ditu ujan kudi. Au nya menti kita ninga munyi guntur legi diau diri kita anang mih utai lara kita. Aku enda ngidup kita nya legi pama kita nyeluput hahaha ninga ensera aku tu legi au sigi baka iya pama kami ari panggau becerita ke diwai sigi bisai ke diwai au sigi ngasi iya ke diwai au aya keling ninga au bungai nuing laja ninga kumang ninga lulong selingkar matahari ninga. Au nyadi aku tu purih pantih sida iya nyin. Au nyadi nya meh tadi becerita enggau kitai ambi ke bisi didinga kita. Au nyadi sebedau nusi kita dulu meh aku berandau enggau sida din tadi tu ai. Aaa limpang baru usun nya tadi tu ai tak nelai apai iya. Munyi ku aku nya tadi meh tak bisi meda antu. Atai deka aku iya tadi enda ingat ke usun nya ulih meda utai nya. Au enda ga usun nya ingat ke pekat apai tadi anang mayuh utai lara. Uhh ukui antu tinggi nya. Majak ngerising meda sida ke ba kati ke perau ke wai. Nyu nyalak penyalak ari seberai nyin. Orang bukai enda ulih meda enda ulih ninga semina sida ke udah belajar ulih meda ulih ninga antu nya nyalak wai. Au kasak kasak tu wai betebing ai nyin baka ka merejuk alung kechit tama ke perau ke iya. Dia idut perlu bejaku tau bejaku dalam ati laban sida iya ulih bejaku enggau tanya tu ai. Iya lalu angkat au nyintak nyabur iya. Iya perlu muchau muchau ke utai ba nyabur ne tadi. Nya nyabur ne tadi lalu kedar ke atas gin. Iya perlu bejaku, jaku Kayan tadi tu ai aku enda nemu jaku Kayan tang bisi pulai ke baru ngagai jaku Iban. Ketu ke munyi jaku Iban ti dipuchau ke eh ditanya agi ukui antu ne tadi. Dei sebedau aku mantap ti legi silau manah dei anang ngachau kami tu. Kami deka pulai ke menua kami kin. Anang degi-degi dia dei. Pia ko Iduat wai. Maya nya ujan nyala ke di wai nang sigi udah berengkah ke di wai. Au bala sida ke duduk beperau nadai nemu nya nadai nemu apai ke bediri ba belakang laban meda ati rindang meda bayam manah rampa menua ke mua kin tu ai apai bediri nadai meda mina usun ja meda tadi. Nemu kita enti ukui antu ke dikangau sida ba menua din silau. Au silau nama nya tadi tu ai. Nya meh kita ninga ku nyebut silau. Nya ke nama ukui antu ba sebut ida menua ulu umak likin din. Ninga pia tadi antu nya tadi perlu bejaku. Apu nuan tadi pia engka meh meda te kita te bisi mai babi dua iku nya besai amai nya. Nyuka ngambi nya aku tu tadi ti nadai nuan. Pia ku antu nya wai. Au nyadi dua tu laban ke bisi puchau kena muru antu sigi nemu orang ngadu ke deh wai. Babi ni bagi babi peda di dua iku ku di nya. Ko Edward iya perlu kati menya nyelit ke nyabur iya baru. Antu nya perlu nunjuk ke iya. Nya deh dua iku duduk tengah-tengah nya. Aku tu paman nadai dik tadi. Iya nya udah duai nya tadi tak benung ngan manah amai nya. Pia ko udok nya weh. Nyunduk ke dua iku benung duduk betengah-tengah perau nya nemu kita sapa nya wai. Babi ke dikumbai antu ukui tadi duai enda berasai ai mata idut wai nyun neritik sinu wai. Menantu iya au kai ne tadi deh iya bisi anak indu tiga iku au usun enggau bisi dua iku lagi ku ninga nama ne tadi. Laki duai iya ke enggau nya tadi duai laki duai iya nya tadi menantu idut nya ke dikumbai ukui eh ukui antu nya babi nya ke deka diambi ba antu ne tadi nama Mung sinu tudah idut tadi duai badi tenti idut nya nadai nama cuma menantu nya nganyun diri parai kiya duai. Ha meda nya pia tadi antu nya pan lalu nyau ga belanda mulai kediri ke tuchung bukit kin nadai ngachau sida iya agi meh nya tadi au nya meh menua sida nya ke diwai sigi mayuh antu. Mali aku bula. Enti nyuluh-nyuluh malam jai mimpi anang ngai kena pulai agi. Udah nya sida iya lalu merau baru kulu kin tadi. Au udah bisi nyamai-nyamai ati mimit tudah anak ati idut tu tadi laban ukui antu nadai ngachau sida iya agi. Tang iya penirau ati baru nyu teringat ke siti da agi. Au laban sida iya ke bisi mai nembiak mit. Nyadi antu bayu rindu ke nembiak mit weh. Au kala kita ninga antu bayu nya enda kala kita ninga. Nyadi antu bayu tu weh nadai utai bukai dikachau iya. Anak mit nya meh kita puas ninga anak mit nyabak meh malam iya nya ke ngemba anak mit ti kayau antu bayu nya. Emm kadang tadi ke diwai duduk meh batas perut anak mit duduk meh batas dada anak mit iya enda besai mit iya tang inya meh tadi. Anak mit ke bedau ulih meda kitai taja pa mata enchelak tadi tang sida iya ulih meda utai baka nya. Au sida iya ulih meda utai baka nya nya meh sida tadi lebuh maya ti ke mansa ngerising ngeli sida iya nya ba. Nya ka anak. Bayu eh antu bayu ne tadi wai nyi baru kita nemu enda nemu kita ngelama tu. Aku nyau semadi begulai enggau aki aku aku ke nemu utai ke bansa nya kadi. Emm tang sekumbang ke niti sungai uma likin nya tadi keru semengat nadai apan nama semua antu bayu nadai ngayan kediri ngeregau tauka nundi bala nembiak dalam perau dia. Aaa lemai kira ke pukul lima. Agi tampak pendai. Sida perlu nuntung tiga buah perau ba pendai menua Umang Likin. Bala ke diwai ooh udah penuh bededat keti nama nya au ba kaki lima ba ruai ba tengah laman ba pendai. Bebai ketawa, bebai ke engkerumung apan nama semua au bisi keda ne bebaris nyedia ke ai au sida ti bak nya meh tadi duai laban ke nadai kala orang ari Sarawak datai agi menua sida kiya laban menua dia tiga hari manah enti di pukul lima lemai hari tu pukul lima tiga hari nyin ila baru di datai menua sida iya din nya meh keterubah iya. Orang bansa ari Sarawak laban ke idup tu tadi bisi jadi enggau kitai ari Sarawak terengkah nemu ai ngagai menua sida iya ba Uma Ulu Likin din. Suba ku aku tu diatu enda nemu aku ai anang anang anu aku au engka sik salah tusi ka aku diatu. Engka menua sida iya udah maju datai jalai nyu mayuh temuai asai ku aku tang maya utai tu nyadi suba bedau datai jalai enda nemu diatu enda aku ingat nanya madi dua tu udah datai jalai ke enda menua sida iya din. Bala rami au ooh bala entua bala nya tadi nyambut menantu datai wai gauk amai kelebih lebih agi indai enggau apai dua tuai nyambut. Bini dut au nyenggau sabak sabak nyu merap tudah bini tuai nyo au bala anak tadi kena kala dipeda wai nyu bela disambut magang magang. Rindu ati wai aku ngenang ka enti kitai Iban tu ai nyambut temuai baka nya ooh kai bula bula aku. Rami besai meh kitai nyambut bala temuai datai tu ai. Bala ipar ne tadi bala anak mit ne tadi wai semua nya digaga ka orang magang magang wai lalu diberi orang ai beri orang pemakai apan nama semua sebedau sida iya niki ke rumah ke tadi tu ai. Miring apan nama semua sida iya tadi. Nama au nyu enggau tabuh tabuh orang lalu sida iya datai. Pemanah adat menua sida iya din nadai jauh lebih baka pemanah kitai ditu wai sama. Baka nya kitai Iban nyambut temuai baka nya meh sida iya nyambut temuai tu wai babi nama andi ngira mati babi sida dua siku kena nyambut sida datai meri bala temuai makai. Emm enda berasai pengelama sida ke dia bisi sebulan udah nya au gawa sida iya tadi nyu. Pemanjai 250 pintu tadi wai nyau nyu bisi orang dikelala meh sida tadi nyu bisi kaban bakih pan nama semua. Takah sebulan udah nya tadi dia deh menantu iya dua iku nya tadi enggau anak lelaki iya tiga iku deka enggau orang bejalai begiga dalam kampung puang kin. Nyadi sida iya lima tadi au. Bisi deka enggau bala sida bujang-bujang rumah panjai dia. Begiga ke jelu bemalam. Ngesan senepang ngepa nama semua mai beras sangkuh menya tadi duai duku au enda mukai-mukai deka enggau agi ipar iya tadi benama Kujat. Au nyadi ngam meh sida enti tubuh tubuh sepuluh duai au laban Kujat nyen tadi ke enggau nambah sida iya. Au bala nembiak ke ari rumah sida nya tadi lima iku iya nya Ijal, Ukih, Ligih, Simun enggau Kujat. Ke nya agi bebiak magang weh agi umur dalam 26 27 taun baka nya. Nyadi sida nya tadi nang sigi orang pengasu duai. Orang bejalai betenah kampung puang au sigi orang berani empu. Amm sebedau bala menantu enggau anak tadi mupuk dia idut tu mekat iya. Anak tuai ne tadi suwa ke idut tu tinchin pengiring lalu ajar iya ke ni puchau muru antu. Iya madah enti kita bisi meda antu tundi antu enti enda ga antu lari laban puchau ditu legi au asuh sida lima nya ngadu kai sida lima nya nemu legi sida iya empu menua. Pia ko Idut. Pejalai sida iya di udah diletak ngambi dua hari au tauka dua malam baka nya baru sida iya pulai. Sida tubuh sepuluh palu mupuk udah ngintu diri makai tengah hari nya. Au siti perau sida iya nya tadi lalu ngili kin sida iya wai. Dipandak kitai cherita udah sida ke mupuk nyu Idut tu tadi. Benung ke dunga dunga beruai sambil nginsap sambil ngerawut rutan dikena ngaga tauka melilit bubu tadi tu ai. Nyu teringat iya. Teringat ke menantu iya dua iku nya tadi. Iya teringat ke lebuh maya sida iya kitu pun bulan nyin tadi antu tinggi ngumbai menantu dua iku nya babi. Nya baru iya. Salah udu ku ati nama meh kebuah ina nagang menantu dua iku nya enggau orang laban duai iya nya nadai benining bulu nadai utai apa nama tak nganyun tubuh puang parai meh dua iku nya legi enti antu tinggi nya nyium bau duai iya baru. Pia ku ati iya. Ati iya belabuh enda nyamai au iya pan lalu ka mupuk nitih ke bala anak ne tadi. Meda pia tadi uhh bini iya nanya neh. Ka kini diapai usun tai nyudah lemai baka tu. Pia ku iya. Uhh enda nyamai ati ku tu ngelak ke sida tubuh sepuluh nya begiga kampung puang kin. Nya meh aku tu nitih ke sida iya. Pia ku apai usun weh au ke benama Edward tu tadi. Aaa bisi deh sida serumah nya ninga lalu enda memunyi laban sigi nemu bisi utai deka ngachau sida iya tiga bisi utai deka ngachau sida tubuh sepuluh nya benung begiga legi. Nya iya. Ninga pia tadi bejaku deh madik aaa apai usun tumpu iya ketuai gari iya au madah diri empu deka enggau iya. Au mupuk meh seduai enta tadi lalu ngili sungai Batang Kayan nya tadi. Pengelama seduai ke ngili tadi sambil merening kiba merening kanan merening seberai nyin seberai tebing tu engka te bisi tepeda ke perau sida tubuh sepuluh nya tadi. Nyu lima jam udah nya baru seduai iya tepeda ke perau sida sepuluh sangkai tebing sepiak nyin seduai perlu nuntung ke sepiak kin au enda lama udah nya. Seduai perlu nanchang tali perau nya dia tadi sebedau seduai mupuk pejalai nyidi bekau sida tubuh sepuluh nya seduai sama lalu nyulik tanah nya dia. Lalu muchau muchau ke tanah nya tadi au besampi meh nya tadi ngarap ke pejalai seduai iya enggau pengarap ke pejalai sida tubuh sepuluh enda ulih disidi antu ari belakang. Au nya ai tadi jai menua re nya ke di wai. Nya munyi aku madah tadi enti mulut panchar nadai penemu apan nama semua jari tatau ngematah ke utai penema semua deh lalu tembu dia deh. Au lengka ka kitai apai usun enggau madi ka nitih tadi diatu kitai kin. Kitai pulai ngagi sida tubuh sepuluh iku ne tadi. Sida ke niki bukit ne tadi duai laban ari kaki bukit nya nyentu aku tujung bukit tujung bukit gin ngetan panjuk. Au ngetan panjuk bisi ngan 20 iti panjuk ne laban sida bebagi tubuh lima sepiak nyin lima sepiak tu. Au nyadi bala sida serumah bisi bechampur enggau sida bala anak apai usun tadi wai ngetan panjuk betemu tujung bukit baru sida ngaga langkau. Langkau alai sida bemalam malam nya meh nya tadi tu wai. Aaa udah tembu ngaga langkau apan nama semua au berapi ngintu di berapi nyedia ke utai pemakai semua. Nyadi bala sida anak apai usun tadi tinggal belangkau. Bala lima iku sida orang bujang menua ne tadi ngabas panjuk. Bulih wai babi siku umbas iya pemesai baru berangkat bujang. Mesai tunggis kitai nya meh babi ne tadi enggau enggau pelanduk siku pelanduk tampin. Nya ka lauk sida iya malam nya wai nyu dintu da manah apan nama semua. Emm nya dinga kita bunyi guntur nya. Emm apai usun enggau menyadi iya laban ke nyudah lemai amai nyinda titih ke sida iya ke atas gin seduai pan lalu ngaga langkau nemu kita bukit ke endur sida iya ngiga babi tadi duai dikumbai orang Bukit Ambun. Au deka bukit nya keka ngelawa bukit nya ke alai kitai ngelawa menua 17 serak langit. Au nya nama menua kala ninga cherita Keling bejalai. Nya mih iya enti kita kala ninga siti ensera Keling ke bejalai ne tadi. Au ti kita ninga Bukit Ambun tu ari nya iya. Emm mina ari bukit nya aja iya ulih tembus ngagai menua 17 serak langit kin tadi. Baru terengkah ba menua sida iya din. Seduai iya tadi baka nya ga benung seduai kiruk kiruk ngaga langkau ne tadi dia enda mukai mukai tang ninga bunyi kijang. Au kijang tadi nantu besai. Anak kijang sema ku jaku. Tang udah ga nya tau dempa. Au dia menyadi apai usun lalu nyubok kijang nya. Lalu nya meh ke tadi lalu benchak ngena sangkuh nya ke lauk seduai malam. Duai nadai mai asi mina belauk ke kijang ngulam kijang siku-siku ke nya. Malam nya benung enda mukai-mukai duai ke agi kiruk-kiruk makai kijang tadi dia te bisi ninga bunyi siku indu ngangau. Au nguyang apai usun kali iya meda indu nya bajik wai ukai bula bula bajik tang apai usun enggau menyadi iya enda takut enda lari apan nama semua laban nemu au nyadi indu ne tadi madah kediri bisi meda anak mensia tubuh sepuluh mansa menua tu niki ke tuchum bukit kin. Iya enggai nyapa sida iya nya laban iya enda ngelala. Tang indu nya madah sida iya udah salah jalai ngelebus menua kitu laban menua tu mayuh antu mayuh jelu ke jai nemu tauka ulih munuh sida iya eken ulih dipeda sida iya. Nya ke nya tadi. Nyadi apai usun tu tadi beli endar ga kedi wai nyu enda ingat kediri mekat sida iya sebuat sebedau sida nurun tengah hari tadi enti ka begiga tau ka ngasu tau tang anang agi bukit ambun ke iya. Ke nya ke nya tadi nyu enda teringat ke nya ke tadi duai emm indu nya tadi perlu madah jampat ke seduai ngiga nyidi sida iya enggai ke sida iya legi. Ulih ditemu antu. Antu lapar angkar, ku ulir panjai kukut, antu bayu ngeregau, antu tinggi au pia ku indu nya wai. Udah nya tadi indu nya nadai ngachau seduai iya. Pengudah iya bejaku munyi nya, iya pan lalu bebali, bebali mit semit, mit semit alu bebali nyadi landak. Alu nyau meh landak ne tadi lesap nadai dipeda kampung puang kin. Seduai tadi puai au tembu makai apan nama semua alu madam ka api seduai dia alu ngeruntuh ke langkau ne tadi alu nyau mupuk. Au nadai ngira ngira agi ngumba malam nya kadi wai. Nyu beris beris ujan malam nya duai. Emm kitai ngelengka ka apai usun enggau menyadi iya ka deka niki puchuk bukit kin. Kitai nemu bukit ambun ukai nya mimit ukai nya bebaruh nya wai. Diatu kitai pulai ngenang agi sida tubuh sepuluh iku ne tadi. Ba pala sida tubuh sepuluh nya au dikangau bukit dua mati gerunang. Chukup jauh amai sida iya nya udah ngelebus tadi tang sida iya enda berasai laban udah disidi antu bekau sida ne tadi mei ngelawa sida iya dia bemalam atas bukit nya tadi laban antu deka makai sida iya. Nemu kita taja pan bukit bukit ambun tang ba atas din bisi dua iti tuchung bukit sama bisi sama betuai ke bukit siti ne tadi. Reti bukit ne tadi bukit dua pemati gerunang. Kena nya. Pama dik datai ba tuchung bukit din, dik sigi enda ulih pulai agi. Kenya tang enti dik chukup penemu au lengkap penemu dalam dik puchau dik semua ngasi baru dik ulih pulai. Kenya. Nyadi nama kebuah antu nya mai sida tadi nyus labuh niki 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 ke atas kin laban. Anak apai usun enggau ipar apai usun ari nya teka dulih kantu nya nah nemu kita ribut bepuput ngumba amai tadi seranyat ayun lundai begadai gadai diatu wai balat amai um seduai peniki au ngenja bukit ke atas kin ke atas kin kudi wai datai tengan bukit enda berasai setengah sejam udah nya bayak ga ribut enggau ujan nemu ngetu. Tang ukai ngetu badu agi beris beris mimit tadi tu ai. Enda mukai mukai penyelai tadi sida ke batah tuchum bukit ti nadai ujan. Apai usu enggau menyadi inya aja tadi bisi kena ujan. Nya ga penyelai iya ui antu ne wai. Emm sida tubuh sepuluh ke benung iya ngintu diri makai diri ngulam babi enggau pelanduk tadi tu wai. Tak ninga bisi munyi orang mangkun tawak wai. Malu tawak ari tuchung bukit seberai nyin ingat kita tadi bukit dua pemati gerunang tadi sida iya betuchung tu bunyi bukit malu tawak tadi datai ari seberai nyin. Nya. Nyadi bala peninga semua, engka kita mayuh enda nemu, kita ke udah tuai, kita ke agi biak, tang kita ke udah tuai jangka aku nemu kita. Enti kitai bejalai dalam kampung puang, kita bisi ninga bunyi orang malu tawak, aaa nemu kita sapa empu pengawa nya? Nya ke dikumbai orang antu bayu. Nya nemu kita. Antu bayu nya enti iya malu tawak reti iya tadi sida iya begawai deka ngambi dik kiya. Reti iya tadi sida iya tubuh sepuluh ke udah ninga tawak ke dipalu antu bayu ne tadi reti iya orang nya begawai deka ngambi sida tubuh sepuluh nya serentak sekali deka dibunuh sida iya legi. Babi nya ku sida iya duai jai ke antu nya ukai semina nemu ngachau nembiak aja antu nya. Antu bayu begulai enggau antu lapar, antu lingkar media tadi tu ai. Nadai ngira tuai mit nya tadi. Uhh ngenang ke malu tawak tu. Aki ni eh ukai niang aki kami suba ke benama aki ka. Niang aki udah nya udah nadai bulan dua taun 2020 suba. Enggau pia mega medi aku ke benama Anjan tauka Louis, Louis Anjan kala bejalai nimbak kili kin sampai ke nyentuk ke terengkah ke sungai peminta sungai kerupok kin. Nyadi kami enti nganjung bangkai sigi betungai kerupok kin. Jauh kin. Nyentuk kin meh duai nya nimbak ukai taja pen duai nimbak enda seretai siku niang aki suba lain hari madi ku tu lain hari. Tang seduai ke kala nimbak ke nyentuk terengkah ba pendam kin sama sama. udah kala ninga munyi orang malu tawak. Manah ke di bunyi palu tawak orang wai didinga seduai iya. Pama di ninga munyi orang malu tawak di anan neruska pejalai di ke mua. Nikal baru alu pulai. Enti di majak pulai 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 antu bayu enda tetitih ke di agi. Kenya iya. Iya mina ulih ngagai di seagi di ulih ninga munyi bekau palu tawak enta di. Nya di mesti ka nemu reti nya. Sagi di ulih ninga keti meh nya bunyi tawak palu iya di anang irau ke agi di sigi nadai jalai ulih pulai. Orang begawai ngambi di tang enti di nyu mejak bejalai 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 di nyu enda jauh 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 nadai ninga bunyi agi sida enda tetemu ke di agi. Ke nya laban antu bayu tu malu tawak iya duduk dia aja. Iya enda iya enda bejalai nitih ke dik. Bunyi tawak didinga di duduk dia tang sida iya ngelawa di kia. Nya reti iya. Bunyi tawak din ngelawa di kia. Au nyadi kitai ngelimpang agi sida sepuluh iku tu tadi dinga bunyi tawak bisi didinga duai ari bukit dua pemati gerunang lalu pansut siku sida ke benama Simun. Au nyadi Simun tu tadi orang semenua dia tadi. Nyadi Simun tu tadi orang bujang tunga menua dia. Iya tadi pansut lalu nyulik tanah lalu puchau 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 ke tanah tadi lalu tikau ke mua kin. Dinga tadi agi ga utai nya memunyi enda takut ke puchau Simun tadi. Simun perlu tama baru ke langkau. Iya madahka puchau iya enda ngasi. Bunyi nya semak sesemak ku iya. Sida iya sebuat enda nemu agi pekeni gaya ngadu ke nya. Udah nya Lukih, Ligih enggau Jal au sida iya serumah tadi perlu bejaku. Enti dih udah bakih nguji ka kami ga. Pia ku sida iya tiga wai. Aaa sida tiga perlu pansut. Bunyi tawak semak amai dah nuntung au nyu semak sida iya dia. Maya sida tiga ke pansut ne tadi sida iya tiga udah ulih ninga munyi bala antu begau nya iya kitai ngambi babi ku sida iya ke di wai. Au nya belama dinga dia ngambi babi kitai nya iya babi bisi dia. Ku munyi antu nya didinga sida iya lebuh sida ke bisi belajar utai nya tu wai. Sida iya tiga pan lalu muchau ga. Ngambi tanah lalu puchau sambi apa nama semua tikau ke mua kin peda enda ga bunyi nya tengkelap. Sida iya 30 tama baru kelangkau kia. Sida iya mih daya. Parai meh kitai tu legi nya antu nyudah datai dia ngambi kitai. Aku nadai nemu bedaya ke nya agi. Puchau ke dikena aku nadai ngasi siku nya. Pia ko keti menya lugih wai uhh mua sida iya sebuat baka ke nadai daya ngidup dunya agi. Meda pia tadi anak tuai apai usun lalu pansut au enti pia uji ka ku ke bakih engka tengku lagi tang ngasi. Pamang ku enda ngasi lagi ka penda mati meh kitai tu. Pia ku anak iya weh, anak perusun sida nadai munyi bela betejenguk tejenguk mua sida sebuat tadi. Pansut anak apai usun tadi ke tuai tadi tu ai. Iya perlu masuk ke tinchin iya au tinchin pengumbai ne tadi. Udah iya masuk ke tinchin tadi iya perlu macha puchau ke diberi apai iya tadi. Bacha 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 tadi tu ai abih puchau. Lalu sepu iya ke mua kin peda utai ke di wai tengkelap. Baka kitai ke masang lagu ngenyit padam. Utai nya tadi utai sunyi ati diri ke di wai. uhh salah nya nama nya anak higang ke diambi kitai salah orang kitai tu lari kitai. Pia ke munyi antu nya didinga bala sida lugih wai. Laban sida ke ulih ninga reti nama nya uhh nyawa antu ne tadi tu ai. Lukih ligin ngujal madah agi sida iya antu nya bejaku madah ke sida iya salah ngambi orang. Nya sida iya lari. Pia ku antu nya. Nyadi higang nya tadi ke benama niang aki. Apai usun. Niang aki apai duit tadi nya ke empu tinchin nya tadi ruai. Tinchin nya ke bisa tu ai. Aaa tembu meh nya tadi sida perlu bela belalai da langkau dia ngali kediri enti hari tawas deka mulai kediri. Apai usun enggau menyadi ketuai bejalai semalam malam malam nya au enda mukai mukai lalu betemu enggau antu lapar. Apu salah tu adi bidik amai tu atu betemu enggau antu. Pia ku menyadi tuai wai. Apai usun pan lalu madah ni nyabur api nuan tadi kitu keh. Anang ayan kediri tua belalai beritu aja. Pia ku duai wai nyadi duai meda antu lapar tadi wai ooh dilah antu lapar nya wai nyu panjai neritik mata nyu melut au perut nyu kempis ngiga tekedempa aja nyadi duai tadi belalai belalai bandir kayu tapang dia. Aaa enda mukai mukai antu lapar lalu nyium tubuh bau seduai iya belalai ba bandir tapang tadi. Dia apai usun tu nyenguk kepala iya dia iya meda antu lapar nya belawa nuju duai ke iya. Iya perlu ngasuh madi iya duduk. Duduk adi anang angkat awak ka aku aja ngereja ke iya. Pia ke apai usun. Tak benung mantu lapar nya tadi nyenguk kepala iya kia deka nyium nentu ke bau dua iya enda chama chamang. Nyabur api ke dipegai apai usun tadi wai. Aaa lalu mutus kepala antu lapar ne tadi neh nadai endar ga apai antu lapar ne tadi. Enti nya ukai nyabur api tadi engka enda iya mentu mati asai ka aku. Antu lapar nya tadi ke udah mati ne tadi au mati. Alu bebali nyadi munsang nyi jelu munsang nya tadi pia ku madi iya weh ke agi duduk duduk dugau enti meda antu nya bali nyadi jelu munsang tadi. Pengelama sida ke bejalai dalam kampung puang tadi duai tadi ngiga bala sida tubuh sepuluh tadi enda temu temu laban bukit nya kelalu besai sereta kelalu tinggi. Nyadi seduai tadi penalu ninduk kediri. Au sebelah ba nih kayu nya dia. Laban nyu netat agi mata. Pandak ke jerita ari tawas. Bisi siku ipar au ipar apai usun ke laki ke terin tadi tak ngenyit wai tak sakit pansa utai ba dada iya. Atai deka aku. Tu ga maya kitai tusah. Tu ga maya utai ngachau nuan ipar. Pia ku anak tuai wai. Sida perlu berunding baka ni deka pulai mai ipar nya bejalai au keti nya mulai ke ngagai perau kin. Udah nya pagi nya sida iya pansut ari langkau baru sida iya nemu diri empu udah kelalu jauh tesap. Au sida iya. Baru nemu diri empu terengkah ba puchuk bukit dia ke bepanga dua pemati gerunang tadi. Nadai jalai bukai sida iya ngerembang ngiga jalai asal ke bisi jalai temu nurun ke baruh kin titi aja titih ke aja ke baruh kin. Ku iya Ni nemu ai sehari hari hari nya sida iya nurun bukit nya tadi wai bedau ga tangkah kaki bukit din. Au hari pagi nyentuk tengah hari ngetu apan nama semua laban ke keti nya panjuk sida bisi bulih jelu nya meh ke nempa tengah hari nya tandu baru ga bejalai tampung baru bejalai ke baruh kin sehari hari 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 nyentuk ke malam bedau ga datai da baruh ba kaki bukit din. Emm. Nyu pukul tujuh malam sida ke nurun ari bukit nyin betul betul tak betemu tauka betembung apai usun enggau menyadi iya ba tengan tengan bukit dia tadi nasib endar ke nya wai tas tak jurus pejalai sida iya sebuat ari atas nyin enggau seduai ari baruh tu tembung tengah bukit dia. Dia meh sida tadi wai gaga amai ati au bala anak tadi wai gaga amai ati. Nyu lalu nyu nemu diri empu enda tesat agi lebuh ku udah temu ke apai deh empu. Dia meh apai usun meda ipar iya wai kasih amai wai ga mua ipar iya wai nyu pucat baka deka mati. Nyu lemi tulang nadai daya agi mina tinggal seput aja. Nan akal amai peda apai usun kena pansa utai ba dada ti kumbai deh utai menua nya wai dalam kampung puang pama ti deh kena bansa utai dalam kampung puang nya ukai nya. Baka utai ngapa ngapa nya kampung puang nya ka iya medi mati dia. Api usun penelu ngadu ke ipar iya. Au puchau apa nama semua menyedia tadi au laban ke pukul tujuh malam sida tadi lalu ngetu dia begaga ke langkau penama semua. Nama pengudah ke dibacha pengudah ke didadu ke api usun ipar ne tadi nyu bisi berasai berinsul nyamai. Malam nya sida bela bejaga-jaga nangi ke jelu legi malik diri nyadi telanjing apan nama semua. Udah makai malam au ngarai makai beras nya ngarai makai asi tang makai jelu ke ulih panjuk aja. Laban seraya ke apai usun enggau menyadi bejalai seraya nya keduai iya tadi ngiga jelu. Bulih baka nya mega sida tubuh sepuluh tadi ngabas panjuk bulih ga. Emm malam tengah malam dini hari da dini hari dalam kira iya pukul dua pagi benung benung chelap isi masa nya wai. Sida ke tinduk enda mukai mukai au. Tak deka nyit ke enggau siti nyawa. Nyawa nya wai aaa didinga sida iya wai nyengekuk baka munyi anak manuk meram ke telu. Aaa ketawa nyabak menyedia tadi sentai ngelai menyedia tadi tu wai macam au munyi nya tadi didinga sida iya. Bala perlu dani angkat magang-magang duduk perening mua diri. Bala anak tadi bala ipar iya takut nangi diri empu mati laban arai kala ninga utai bunyi nya. Nya sida nya takut deh wai. Menyadi apai usun alu bejaku nemu dik ngadu ke utai nya adik ti dik nemu adu ke dia meh. Ngalah kitai tu mati lagi laban indu nya pia ko menyadi iya wai nanya apai usun nya tadi. Sida iya ke bukai sigi ngai pansut ari langkau nya pama pansut sigi mati ke nya. Nyadi maya nya didinga sida iya antu indu nya tadi wai nyu udah terebai ngelingi langkau arau ke digaga sida dia tadi. Didinga bunyi tadi resap meresap bunyi tadi duai ngelingi langkau belakang mua tadi didinga terebai. Kekadang baju tadi wai nyu ngerindas au atap langkau sida iya. Au kekadang tadi sepiak nyin bunyi ketawa sepiak tu bunyi nyabak ga nya tadi. Apai usun laban ke bepenemu agi ke sida iya sebuat. Pan lalu mantai pan lalu mantai ke tinchin ke udah diberi anak ngagai iya baru ne tadi. Tinchin aki iya higang lalu macha macha ke utai nya dia. Au jeput iya tanah sampi sampi ke ida tadi iya perlu nikau ke ngagai luar kin. Sambil nya iya bejaku. Enti nuan deka mati dua kali tau meh nuan ngachau kami. Tu aku udah nganti ditu. Tang enti nuan ngai mati dua kali, lari nuan sebedau aku pansut ari langkau tu legi. Pama aku pansut, di sigi mati bedua kali laban aku. Pia ku Apai Usun, bala bukai nadai engkeretik. Au ninga Apai Usun nyun chabar inu antu nya. Indu antu tadi wai ketawa meh nya dia tadi wai sentai ngelai ngekuk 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 baru meh nya tadi. Reti tadi indu antu nya enda takut ke apai usun nya. Ke nya iya tadi ninga pia apai usun pan lalu enda bebah nyabur api sintak iya langkau iya perlu pansut ke langkau. Sereta iya pansut ari langkau laban ke api sida tadi dawai agi mau dawai agi ulih peda. Dia iya merening ke puchuk kayu gin nya iya meda indu antu nya wai nyu gitang gitang tayun tetayun ba pun chuk kayu deh wai kukut iya manjai manjai nya buk iya kadi nyu gerusu wai nutup mua iya baju tadi burak tang nya abih mirah laban bekau darah iya mua iya jai amai wai nyu tusur udah empa ulat kadi wai. Taja pan enda ulih dipeda apai usun tapi ulih peda mimit mimit. Ketawa meh iya dia tadi wai ngekuk meh dia tadi. Benung ketawa ne tadi wai iya telalu tat terebai. Telalu ngelawa apai usun kiya sambil ngedar ka jari iya baka deka nyekak rekung apai usun. Nama apai usun sigi ukai bansa ke takut. Nyebur api udah dipegai nama te takut kiya. Datai maya ba Apai Usun tadi nyampur api lalu derejang iya ngagi dada indu antu tadi ne. Nama indu antu nya menyekak Apai Usun duai dia tadi wai nyau betangkap ke pangan diri. Antu ke nyekak Apai Usun tadi wai balat amai didinga sida ari langkau nyu meresu meresu nyawa Apai Usun tadi duai seput tadi tang nyabur ke udah ngerejang dada indu antu tadi sigi nadai tebeleka. Aaa dia maya dasur dia meh chabut iya ga dia maya asur baru dia meh chabut iya baru nyu belubang dada indu antu tadi wai peda indu antu tadi. Au deh chabut iya baru nyabur api tau deh biau ke ngam ngam pala inu antu nya pala inu antu lalu putus. Jari ke nyekak rekung perlu tebeleka inu antu perlu tegali bedia duai. Sigi udah disumpah sigi udah didanji nyabur api enti iya pansut iya sigi utai ke balat amai amai iya enda pansut ngapa. Enti enda ngayau ngelaban antu dua iti nya aja. Laban nyabur api nya, nyabur api ni enggau aki aki usun nya kelia. Nang sigi udah dijampi udah diasal. Puluh iya pala udah ulih nyabur api nya tadi. Nya udah dadu udah dipuchau. Enti antu kena nya sigi mati. Enda ulih tabar tabar enda ulih tawar tawar. Ninga tubuh indu antu nya wak nyu terempas labuh. Sida ke bukai alam langkau empelan sugau pansut ari langkau laban sida iya ngumbai apai usun ke terempas ke labuh tadi. Sekali sida iya pansut peda da apai usun agi degi degi bediri tang indu antu nya udah rebah nadai pala agi. Sekali sida iya meda indu antu nya wai makin lama makin mit makin lama makin mit nyu nyadi tengiling nya peda kita penyelai iya. Anak apai usun ipar dua iku wai enda tepansut ke jaku. Mata peli-peli mulut rangap-rangap nadai kala meda utai baka nya nyelai udu nyadi. Sapa deh kala tebunuh ke untu kemaya deh berani ngelaban antu indah kitai ninga munyi utai ngeretik mimit dapur ku meh kitai antu lari meh tadi. Kena ke pikir sida tadi tang sida iya chukup iran ati menua sida iya nya chukup mayuh hantu lalu sida iya tadi chukup penemu ga kena ngelaban hantu nya. Nya kati ke dawai di diau ba menua baka nya enti di nadai penemu di mati ni pilih di. Nya iya nya menggai nenggai di mesti belajar. Uhh apai usun pan lalu. Asuh sida iya tinduk baru anang ngemana ku utai nya laban tengiling tadi udah lari ke dalam kampung puang kin. Ari tawas sida perlu nurun baru ke baruh kin au ke kaki bukit kin deka pulai. Nyadi ipar apai usun ke kati ne nya ke bansa utai udah manah weh. Nya meh nya tadi pansa utai laban indu tengiling tadi tuai deka munuh iya deka ngambi iya nasib ke temu apai usun dulu. Indu tengiling nitih ke ari puchuk kayu nyin tadi. Ari puchuk bukit ne titih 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 ke iya ke nya tadi. Nurun sida ke baruh datai da baruh sida pan meda perau sida agi merun baka selama sida pan lalu pulai. Au pulai datai ba rumah panjai. Nyadi maya nya. Sida iya bulih babi lima iku, pelanduk dua iku, landak dua iku. Ulih panjuk sida bala nemin nembiak nya tadi deh wai. Nama au laban sida iya pagi datai deh wai bala lalu berami ngintu begau ngintu babi ne tadi pan nama semua. Emm belabuh hari nya tadi semua sida iya serumah. Ke udah ninga jerita sida sepuluh iku kena kachau antu tadi enggai agi ngiga indah ngambi rutan pen enggai agi ngagai bukit ambun kia. Laban ti enda chukup penemu baka sida keling sigi enda tetitih ke bukit nya laban bukit nya tadi alai orang Panggau Libau niki ngagai bukit tauka menua 17 rak kin. Ari baruh nyentuk ke tengah ari tengah nyentuk ke puchuk kin sigi bisi ja utai ngachau. Enti dikeling baru diulih terengkah ba atas din enda mati. Nya ke cerita ne tadi. Aaa enda berasai bala sida ke menua ari Sarawak sida apai usun takah seminggu udah nya pan lalu pemulai kediri. Sinu meh bala sida rumah dawai sinu meh kelebih lebih agi tua iya. Au agi gawa ke bala uchu, bala anak iya tadi, agi gawa ke bala ipar tadi wai. Agi ka begulai menya nagang menya tadi ngasuh sebulan da agi pia ku jaku ne tadi tu wai. Tang kati ku enggau deh laban sida nyudah nyu sebulan setengah sida iya dia tadi ngan nyadi ninggal ke menua kelalu lama. Nya nya tadi tambah agi sida iya ngena kerita ngagai kerita sida iya ba pasar bisi ku orang nyaga tadi tak nangi nya tadi tu kita enda nemu orang taja pan nya digaji tu ai. Nama tu ai sida iya mansang tiga perau sida iya pulai lima perau nambah dua perau lagi nemu kita nama ti dibai sida iya. Semua ke engka ke rumah panjai 250 pintu nya meri pemeri buah jari kenang pengingat agi menantu ke datai ari Sarawak nya wai. Tajau menya tadi, duku menya tadi, tikai menya tadi duai marik manik menya tadi eh. Macam nyentuk ke bala nembiak nembiak enti ari duai gaga ku orang marik gaga ku orang antin gaga ku orang baju manik mih tadi wai nya tadi enggau bini apai usun ku wai nama deh ngira deh wai au sintung tadi diberi orang ke iya sintung tadi anchi deh wai dibalut ngena manik ke deh wai nama duku meh apai usun dibai pulai tajau meh apai usun tadi nyadi. Tuai rumah sida iya meri bini apai usun ne tadi tawak sigi ke tanda pengingat sida iya udah kala nemuai ngagai rumah panjai uma lu likin menua Kalimantan din. Au sida iya bejanji baru enti sida iya ari Sarawak tu bisi lantang pila lusa sida iya deka nemuai baru ngagai menua kiya mai mayuh agi bala. Pia ke nya tadi nyadi dalam cherita tu. Bisi siti utai kena didinga enda ingat tusi ka aku. Kengka ke semua sida tiga buah perau nya ke udah sebulan dia tadi udah diadu ka apai usun enggau sida serumah magang-magang. Bisi dinding bulu, tubuh bisi pagar, sida iya mega bisi engkerabun. Nya ga penguntung sida nya tadi tu ai. Ngai nyadi enda diberi nya laban sida ke lama diau enggau orang menua nya nangi ke sida iya enggau orang ngikan au maku nubu legi mayuh tai lara. Alang alang sida iya udah nemu diberi sida iya serumah sekali pemagar tubuh. Nadai irau meh sida iya pulai serantau jalai nya wai bisi meh sida iya sebuat meda utai bekedegi betegi betegi utai ba tisi tebing ai nyin. Au meda utai ngepai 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 ba puchok kayu nyin eh nadai meh ida ibuh ke nya laban sida iya udah chukup dipekat tuai rumah enggau sida serumah kelebih lebih agi apai usun enggau apai indai usun empu. Emm nya peda ari sejam lebih aku nusi ka kitai cherita tu panjai aku. Enda berasai nusi kitai sejam pia mega kita ke ninga enda berasai ga ninga ambis cherita kitai manah amai ne wai nya ke nyai tadi ni kita kala kita ke bisi ninga tu ai kala kita nemuai agi menua Kalimantan uma ulu likin kin jauh menua nya menua Kenyah bisi din menua Kayan bisi din meh nya tadi tu ai au. Akai. Rekung ku tu. Nyu meresu ai. Nadai entu nyemetak endar agi da dinga enda baka keterubah aku nusi tadi. Aku nusi tadi agi nya nyamai ai dinga kita agi le lantang dinga kita tu ai. Tang maya nyudah ke kujung kujung agi au nyu baka ke injin ke abih minyak tu ai nyu enda entu setidi agi bunyi nya laban ngai nyadi. Uji. Kita bayangkan sejam dek bejaku tanpa dek ngetu. Idup dek. Hee parai laban nya. Nya. um ila aku bekunsi kita cerita baru. Au bisi cerita agi bisi anang irau kita. Tan Sri Tuan Raja mayuh nyimpan stuk cerita-cerita kitai. Terima kasih wai ngagai kita ke udah mending cerita tu ari pun nyentuk ke ujung kitu munyi ke aku tadi. Aku bekayuh kitai enti udah datai penyangkai aku madah kitai udah datai kitai wai. Au ila kita nepan perau aku baru. Ila sambil aku bekayuh sambil kita meda manah rampa menua meda manah burung terebai ke sulai terebai sambil aku becerita kitai baru. Au. Em nya aku ngetu nusi ari pengetu ujan. Besampi ke diri empu gerai, besampi kita gerai aku gerai kita gerai awak kita ulih ninga cherita aku nyentuk ke ila ila, awak ke aku ulih nusi kita cherita nyentuk ke ila ila. Au, diatu benung penyakit balat amai nyerekai menua kitai tambah kurang dua minggu da agi uhh PKP sampai berapa sampai 12 hari bulan eh 12 hari bulan tujuh kasai ka aku baru kitai abih PKP. Jaga pengerai wai ila kitai betemu baru ba cerita ti ka datai. Kira kelengka ka aku naka tu dulu cerita kitai ila aku bekunsi baru ila aku datai baru nya aja ari aku inya Bujang ari Panggau Libau. Inya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anang ninga semua seruran sukung channel Panggau Libau TV. Sigat semat selalu. Bye bye.